Kolega Rade, ja sam u rezidbi breskve, sad će kolega Rade pokaže kako mi to radimo. Koliko ima jednogodišnjih grančica, toliko ima i... Čega, kolega? Roda. Gledamo sve da prebacimo na spoljne grane, formiramo riblju kost, sve suve grane, grančice izbacujemo. Rezba ide svojim sokom. Evo, suva grančica. Evo, imamo riblju kost. To je princip rezibe kod breskve. Tako da, možete slobodno da, evo ovo je suva grana, nju izbacujemo. Idemo dalje. Sve suve grane, grane koje se okrštaju, izbacujemo iz osnove. Suva grana prebacujemo na spoljnu zdravu granu. Evo ovdje isto. Idemo gore situaciju. Ovdje možemo da je prebacimo na spoljnu granu. Imamo dvije grane. Suve izbacujemo i prebacujemo na spoljnu granu. Evo ovdje isto. Prebacivanje na spoljnu granu. Spoljna grana. Suva grana izbacujemo je, sve suve polomljene izbacujemo, spoljna grana. Rezba kod breskve je jedan jednostavan proces. Nema nekih velikih intervencija. Držite se jednog osnovnog pravila, što više jednogodišnjih grana, toliko kilograma breskve po jednogodišnjoj grani, zato je ne smijemo ni previše opteretiti. Moramo da procijenimo njenu sposobnost, da li može da iznese toliki rod. U ovoj našoj rezibi mi koristimo makaze marke Love, koje su se pokazale izuzetno dobro. Spoljna grana, ovdje vidimo situaciju, evo ovdje ćemo na jednu malu spoljnu grančicu, a ove suve grane gledamo da izbacimo iz same osnove. Suva grana napolje, suva napolje. Evo ovdje ćemo isto da izvršimo jedno prebacivanje na spoljnu granu. Šta imamo ovdje? I malo pomalo rezidba se privodi kraju. Još koji rezić na ovoj desnoj strani, to će biti jedno pravilno orezano stablo breskve. Spoljna grana. Bitno je samo da ne bude još bilo nekih mrazeva, da rodi, mada to je ovdje kućna varijanta. Evo, tu još malo i to je rezba se već privodi kraju. Evo i na ovoj drugoj strani imamo još par rezova. Ima gore jedna gore polomljena grančica. Ova je suva grana. Ima gore jedna polomljena gore grančica. To... Ova može da sve suve izbacujemo napolje. Super. Hvala lijepo kolega Rade, to bilo sada sam vidjeti iz fila, samo kako lijepo izgleda to pravilno orezano stablo breskve. Lijep pozdrav.